Tini kwbangma bororokno thwi thangwi sab saiman, bo jaga thangwi sogwi hinwi sawi. Hallelujah. Praise the Lord. Thwi thangkhe sabo si bo thangwi da bachai tong, ba bo jaga kwlai tong hinwi borok salaio. Phiyaba Bible o proof tongo. Bororok thwimani yagulo thangwi bachao. Hallelujah. Aboni proof Bible o sabo hwnmale baithang Jisu Khristo se. Hallelujah. Jisu Khristo o swngcharo borok wngwi achaikha. Tei bo satokjakha, bo butharjakha, cross sakao kanta bujakha. Tei saltamni yagulo haino hai kwthwino mecheni kwplai khe bo thangwi bachakha. Kwthang, Jisu kwthang, hallelujah. Bo tabuk Kaitorni yagra bwkhago achukjak. Mol brumni bagwi kwthang abo Jisu Khristo. Hallelujah. Tabuk je borok Jisuno bwkha bai poito khlaiwi Subrai hinwi je borok gosiwi langmani malik khlaio tei Jisuno follow khlaio. Hallelujah. A borok bo mol brumni bagwi a kwthang khemang bo tongwi manai tei mol brum brumni bagwi Kaitor bai khe chuknohao tongwi manai. Hallelujah. Praise the Lord. Chini o bwsak hani swnamjak salsa yakarwi ma thangnai swngcharo. Phiyaba o bisingo je kwthang tongnai o phola, Kaitor rimani phola, Kaitor aroni phaimani a phola, abole thwi playa jat se. Hallelujah. A phola thwiya jat kwthang khemang tongnani bagwi. Aboni bagwi nwng kwthang tongsani Jisuno nango. Nwng ang o swngcharo kwthang tongsani Jisuno Subrai hinwi gosiwi poito khlainani nango, malik khlainani nango. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Saimandi ani khapangni takhuk tei bukhuk song. Nini langmao Jisuno nango. Jisu kwrwi mungsaya langmao zero, bukcha. Nwng wngwi mano gwnang, o swngcharni belai khe jolma jothoni thani kuplung, hai phano Jisu kwrwini bagwi mungsaya. Hallelujah. Aboni bagwi saimandi. Jisuno nwng nango. Hallelujah. Jisu nono belai khe hamjago. Kaitor nono belai khe hamjago. Tini bo welcome khlai tongo. Hallelujah. Bini nukhungo hapnani bagwi. Bini bwsa no bo naisingwi tongo. Kaitor nono belai khe hamjago. Hallelujah. Amen.